Terus kula niku seneng banget mbek selawat. Sampai selawat itu kira-kira 5 halaman. Sampai sakniki ku ya ora roh pokoke roh iku mau lafat torosta bi jamalil afwan. Terus kula ngalami wusul nih terus kula nulis mensarai kata torosta bi jamalil afwan. Jadi bukan usaha manusia yang membuat manusia itu sampai ke hadiratnya. Bukanlah hamba dengan segala macam ibadah-ibadahnya yang membuatnya otomatis sampai kepadanya. Bapak Ibu sekalian, topik kita malam ini sebuah penjelasan tentang Allah lah yang membuatmu sampai kepadanya. Ini dalam Bapak Ibu. Jadi bukan usaha manusia yang membuat manusia itu sampai ke hadiratnya. Bukanlah hamba dengan segala macam ibadah-ibadahnya yang membuatnya otomatis sampai kepadanya. Sebanyak apapun ibadah yang kita lakukan, selama apapun kita melakukan pengabdian, jika Allah tidak membukakan pintunya, mustahil seorang hamba masuk menemui dirinya. Akan tetapi jangan berspesifik sebesar apapun dosa yang dilakukan. Jika kita melakukan pertobatan secara total, lalu kita menyerahkan diri kita sepenuhnya kepadanya, boleh jadi sangat singkat perjalanan itu, tapi Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan tempat di samping para kekasihnya yang lain. Tidak ada yang bisa menghalangi Allah Subhanahu wa ta'ala jika ingin menghadirkan hambanya di depan. Tetapi sekali lagi, bukanlah usaha manusia yang otomatis mendekatkan dirinya kepada Allah. Allah lah yang membuatmu sampai kepadanya. Pertanyaannya sekarang ini, bagaimana caranya supaya Allah membuat kita bisa dekat dengannya? Inilah poin yang kedua. Bukanlah amalan, bukanlah zikir ucapan sampai kepada wirid yang otomatis mendekatkan diri kita kepadanya. Tetapi penyerahan diri itulah. Nah, kula niku ngaji niki kula niati. Kula ndak pernah ngaji di sini ndak sani. Terus kula niku nate teng Raudhah niku berkali-kali. Dan saya punya as-sholawat al-mukhtarah, sholawat pilihan. Mulai yang dikumpulkan Sayyid Muhammad sampai yang dikumpulkan ulama-ulama dulu kayak Imam Ghazali, kayak ada sekian sholawat yang sering saya baca. Tapi saya baca di Raudhah itu, angger tak waca liyane iku mesti pelat itu ya ora jelas. Sing tak ulang-ulang nggih kula baca niku, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad alladzi tarrasta bi jamalihil aqwan. Jadi tarrasta itu ya Allah berikan sholawat engkau kepada Nabi Muhammad sing tarrasta bi jamalihil aqwan. Yang karena beliau alam ini menjadi tersaji indah. Tiros itu maknane naman sing apik. Wong Jawa riyen andarane tiros iku naman sing apik. Jadi misalnya kain disongket. Nah, songketan sing jadi seni terbaik iku wong Arab dari napa? Tiros, napa? Tiros. Tok, nggih, tok ra alif za. Alladzi tarrasta bi jamalihil aqwan.
Terus kula niku seneng banget mbek selawat niku. Sampai selawat itu kira-kira 5 halaman. Sampai sakniki ku ya ora roh pokoke roh iku mau lafat torosta bi jamalil afwan. Terus kula ngalami wusul nih terus kula nulis mensarai kata torosta bi jamalil afwan. Walhasil dalam perjalanan spiritual saya itu saya ingat semua ilmu yang pernah saya pelajari tentang fadhailul muta'allim. Kenapa fadhailul muta'allim? Fadilahnya orang belajar. Yang paling saya ingat saat itu saat di Raudhah itu hadis niku. Ad-dunya mal'unatun. Ya pahlane. Ad-dunya mal'unatun mal'unun fiha illa aliman au muta'alliman wa ma walahu. Semua dunia saisinya itu mal'unah, dilaknati. Wis laknat kabeh Allah duka murka. Ning gone isine dunya kuwabe ad-dunya mal'unah. Mal'unun mafia semua yang di dunia itu dilaknati. Kecuali 2 kata Allah. Illa aliman kecuali wong alim. Au muta'aliman ta orang napa? Belajar. Terus wama walahu ya atau yang menopang alim dan muta'alim. Terus kula niku keluar dari Raudhah terus nulis kula nulis teng dekat mimbari Rasulullah. Sampai berhari-hari sampai sekarang. Kula niku gadah buku dokumen khusus tentang fadhailul alim wal muta'alim. Dan itu semuanya saya tulis dengan posisi wusul. Artinya saya tidak dalam kapasitas saya dengan keterbatasan saya mboten mang saya wusul betul mang. Artinya wusul ngeten nggih. Donya sakwise kula pikir. Sekarang maknane baik itu apa? Coba sampean tanya. Maknane baik itu tidak jelek apa baik itu baik? Maknane apik iku pokoke ora elek. Elek maknane ora apik. Tapi ketika ada Rasulullah maknane apik iku ya karena mendapat iska atau izin dari Allah. Nggih maknane izin dari Allah. Jelek itu ya ora entuk izin. Karena lafat apik niku kula tulis tenan sampai kula ketemu pangeran. Kula yakin jeng bentuk ridane pangeran gara-gara kula menerangkan yang seperti ini. Misalnya begini. Misalnya Ruhin niku pelanggan ning Hollywood utawa ning Sarkem wae pelanggan. Angger dekne bar kelon kok bayar, jare lontene ya pelanggan sing apik. Paham nggih? Angger gak bayar jerane pelanggan sing elek. Sale Ruhin ketua copet, anak buah sing setor entuk akeh jenenge anak buah apik. Sing ra setor elek. Artinya kata apik dan elek itu akan begitu ila yaumil qiyamah. Andekan ndak ada ilmu syariat, andekan ndak ada ilmu. Tapi kalau ada ilmu kan ora. Pokoke zina wae elek, copet itu wae elek. Ora ana pikiran sing tok apik sing bayar. Makanya cara kula niki rungokno tenan. Itu bahaya sekali. Artinya kalau tidak ada orang alim atau muta'alim itu bahaya sekali. Bahayanya adalah nanti manusia ini akan mengukur standar dunia semuanya pakai persepsi nama manusia. Misalnya ngaten. Saya misalnya dolan teng Singapura atau teng Hollywood. Dengan kapasitas waras saya, misalnya saya masih waras, masih wong alim eling pangeran. Mbok Singapura bersih kaya apa pengelem. Kaya wong-wong LSM kan berlebihan. Kota itu tidak kayak Singapura, bersih, tertib, ekonominya bagus, gini-gini. Enggak ada korupsi kayak Indonesia gini. Malah kadang kebablasan LSM. Kalau Indonesia banyak kiainya. Ono barang, ono tambahane barang. Waduh. Cara pikiran kula niku roh wong Singapura resik-resik, kotane bersih misalnya Hollywood. Roh wong ra sujud wis jijik. Cek siale hadhil Madinah mal'unah. Iki kota dilaknati wong kok ora ono sing apa? Sujud. Wong kok buka aurat. Jadi beda, langsung beda semua. Bahkan Anda enggak kepikiran apa urip teng putih Singapura misalnya atau urip ning Amerika karena posisi seperti itu. Tapi kalau sudah ada ilmu, nanti orang tuh pakai ukuran yang sing tertib, baik, menurut manusia ya dianggap apik. Ya kayak tadi copet tuh anggar anak buah setor akeh darani apik, lonte anggar pelanggane sing bayar ya jenenge pelanggan apik. Nah, sekarang bisa dititeni dari hadis tadi. Kenapa Rasulullah begitu ekstrem menghentikan dunia kabeh dilaknat semua sak isine kecuali illa aliman au muta'aliman. Karena yang menjaga agama ini tinggalannya orang dua itu, orang alim atau orang belajar. Lainnya itu mesti dijogo mbek hukum dunia ini.
Jadi misalnya koyo wong alim meskipun kadang-kadang ya ketrutut. Amerika itu negara hebat. Ngene-ngene, tapi anggar sadar wis hebatnya apa wong kafir bebenin rokok selawas. Ya wis sudah selesai. Ini penting saya utarakan. Karena kula nu roh tenan, mboten jare roh tenan. Sing jaga Islam ila yaumil kiamah namung ilmu. Lan kula rapati seneng ambek ajaran-ajaran liyane ilmu mboten mati seneng. Kula nate gadah santri, gadah mbak ini kerja teng non muslim teng Cina lah. Niku tugasnya nu goreng babi. Nak akad kan ketero anake teng gereja. Nangis tenan sowan kula mbak ini. Niku sepundi Gus kula nu kok kerja teng tiyang kafir. Nak goreng babi niku lho cek biasa. Artinya cek biasa paling mau najis tok. Tapi nak ngetero anake teng gereja niku nangis tenan. Kula nu cek eling riyen nak ngaji Pak Yai dielingno rido mek kafir iku kafir. Aku itu tugasnya ngetero anak ini nopo. Artinya saya seneng sama santri tadi yang cerita saya seperti itu. Berarti kayak Islam tenan, cek waras. Kok iso Gus? Begini. Andai kan dia itu tidak punya iman, mungkin malah muji kehidupan Cina, ekonominya bagus, gajinya bagus, dan hidupnya tertib. Timbang dia melok kiai, gajinya kan gak tetap. Kadang kiai ini pas medit bisa ngongkoni tok ora tau ngekeki dhuwit. Nanti perbandingannya pasti urusan seperti itu. Cara bal-balan head to head urusan ekonomi. Paham sih kalau maksudnya? Tapi baru kayak perbandingan ilmu dia ini serata tahu tertarik mbek uripe non muslim sing nyuwun sewu ke gereja mangan babi. Coba sekarang orang-orang yang tidak punya ilmu Islam, kayak pakar-pakar LSM yang berlebihan. Bukan dia ini bandingno pokoknya kehidupan kiai. Kiai itu kayak monarki kecil. Hidupnya kayak raja, enggak pernah dikontrol oleh santrinya. Dia main suruh, anak buahnya kayak rakyat. Kiai kayak posisi raja kecil. Itu tidak bagus untuk alam demokrasi. Percontohan demokrasi yang bagus itu di Amerika. Karena tidak ada perbandingan ilmu Islam, seakan-akan ini yang salah, itu yang benar. Paham ya? Tapi nak cara kowe nganggo Islam, wis pokoknya angger kafir yo. Salah. Malah aku dikonco jenis Durrahim niku. Nah, ana istilah Kristen ra seneng, Buddha ya ra seneng. Aku pokoke emah Gus, iku jenenge kafir. Lah piye nek darani Kristen ta Buddha ra gelem. Sawangane ora ana khalidina fiha. Perkarane Kristen mbek Buddha ning Quran ora ana, sing ana Nasrani mbek Yahudi. Dene ku moh tenan. Dadi dene ku moh. Darani Kristen iku Kristen utawa Buddha itu moh. Oh dene darani iku aku Islam. Mergo dene butuhe ngepasno dalil iki penting. Wonge kiai iku cek urip mboten. Ora mati-mati cek urip mboten saiki sing sering dolan tekan kula. Cek protes ambek kula, lha Gus jenengan wong alim kok malah muni Buddha Kristen muni kafir. Saking fanatike dekne. Artinya kayak saiki roh, kenapa Rasulullah itu terrosta bijamalihil akwan. Niki penting kula aturaken. Terus kula yakin mulane ngendikane Nabi sumben apa ora njabut Islam, ora njabut ilmu Islam kelawan ilmu dihilangkan. Dicabute itu biqabdil ulama. Nanti ulama yang diambil sama Allah. Jika ketika dunia ini sudah tidak ada ulama, orang cara berpikir itu ittakhadhan nasu ru'asa'an apa juhalan. Fasu'ilu fa'afta bi ghairi ilmin fadallu wa adallu. Karena kalau misalnya sudah tidak ada ulama, orang tanya, Singapura sama Indonesia baik mana? Pasti dijawab Singapura karena tidak ada korupsi. Tapi kalau ulama Indonesia baik Singapura apa itu? Apa Indonesia aja agak sujud. Tapi koruptor akeh buan wae pangeran. Soale sing ono buan wae apa? Berarti Anda melegalkan korupsi. Mangsamu korupsi gak haram cara Islam tapi ya haram. Tapi dosane korupsi cek dhuwur dosa kafir. Cara klasemen iki apik korupsi. Apa meneh pangeran iso buktekno Indonesia dikorupsi ora bangkrut nganti saiki. Malah oke lah. Wis barokah wis nyatane ora bangkrut. Lah iya, wong sing mari korupsi wong Singapura. Wong kok sing nindungi ya Singapura. Dekne mau korupsi tapi gelem nglindungi sing wis kasil. Singapura mau melok korupsi, tapi nek sing kasil untuk akeh ning kono di rumah. Ngono kok. Dadi ndak ini cikal bakale sampean nek ben dadi wong alim atau muta'alim sing diridani Allah itu seperti itu. Jadi kita jangan pernah terlintas berpikir liyane Allah sing digarisno Allah wa Rasul. Ya sudah seperti itu. Lan kula mboten nate terlintas
memperbandingkan Indonesia misalnya dengan Singapura atau dengan Amerika misalnya. Mboten nate terlintas. Mungkin terlintas pertama misalnya kalau dolan ke kota sing bersih atau yang baik di kafir ta Islam ada wong sujud ta ora sudah seperti itu. Lan bener Imam Syafi'i bener Abu Hanifah. Ana wong alim gak wali, ku wong alim elek-elek wong alim. Sini tiap wong alim kudune wali, tapi nek wali ku ora kudu alim. Jadi Imam Syafi'i wali ku tukang kayu sabar ngene dadi wali. Tapi nek wong alim kudu alim. Mergo begitu. Tingkat cara pandang wong alim itu persis cara pandang al-malaila Allah, hukum langit. Jadi misalnya kados kula dolan teng Magelang apa teng pundi mawon, teng Demak. Roh wong ora sujud terus ana wong sitok sujud. Terus spontan langsung ngeten, ya iki alasane pangeran gak mengadab orang satu kabupaten, mergo jek ana sing nopo. Ya sudah seperti itu, memang seperti itu pandangan Tuhan itu. Ketikane pangeran aku ndelok bumi ku ape tak laknati kabeh. Tapi ketika melihat ada 1-2 orang yang sujud, maka siksa saya tak tunda. Sehingga ketikane Kanjeng Nabi ini hadis sahih, dunia itu tidak akan ada kiamat hatta la yuqala fil ardi Allah sampai ning bumi itu tidak dilafatkan Allah. Karena itu yang jadi pertimbangan Tuhan. Kenapa tidak ada kiamat sampai sekarang? Karena ada yang masih ngelafatkan apa? Allah. Masih ada yang sujud. Ya seperti itu. Ya tapi sekarang orang sudah mulai mendewa-dewakan kehidupan duniawi. Jadi nganggap Swiss itu terbaik. Panama itu terbaik. Indonesia itu buruk karena banyak orang apa? Banyak orang korupsi. Uteknya sudah kualik-kualik. Padahal misalnya koruptor Indonesia investasinya yang Panama. Rumah samu nanti. Masa mau yang berdua, lah orang alim seperti ini mesti para pangeran. Kudune iku wali. Tapi wali kok jalur wong alim ora iso diakali wong awam terus kon ndongakno toko kasil mboten. Wong awam seneng wali kok jalur ora alim, mergo kon ndonga ya gelem nurut. Dongane mah, wong alim mboten. Ana wong sugih teko njek donga tanpa suka diwamuk sik wis zakat ta urung. Dadi kecangkeman wong alim lan ora seneng wali jalur arif ku gak seneng. Lan anggere wali terkenal sing swanagah mesti rapati ngalim tak jamin. Kok wali alim ngamuk sik, menang kalah ku ngamuk sik. Dadi misale pejabat sowan ngono wis kultus ngono wis salam templek tetep ae ngamuk dene. Pejabat sing bener ra ma'ruf gak wajibane melakoni ta ora. Jabatnya kan sumpah serah bakal baleni ora bakal baleni. Nggih Abu Hanifah ngoten sewani pejabat wonge nggo surraton min dirham, sak gebok dhuwit dirham pisan. To dinar emas. Mumpun miliatan. Kok ndak kok pojok. Bareng wae damuk rapat ikhlas iku go mulehna. Mboten mun kula niat tak kekno jenengan, tapi aku wis sumpah ra nampa wis go muleh, mari repot. Awali gak jalur wong alim kan seneng. Alhamdulillah rezeki kok pangeran wah. Parah. Solane wali-wali alim ora ora sambung. Ora sambung. Wis ora tok ora sambung. Sambung-sambungno ya ora sambung. Yes ngoten. Tapi wong alim ora wali ku ana. Wong alim ora kekasih pangeran wali. Mergo itu tadi. Yang bisa menjaga Islam itu hanya illa aliman au muta'alliman. Kecuali orang alim dan orang yang nopo belajar. Karena tadi logikanya seperti itu. Jika sudah ada ilmu ahkam, ya tidak ada ilmu ahkam. Itu pasti orang itu kata baik bagi lonte ya pelanggan sing bayar. Kata baik bagi ketua preman ya anak buah sing setok. Lho lafaz baik tapi untuk hal-hal yang buruk. Paham ya? Lafaz baik tapi untuk hal-hal yang buruk. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatih. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatih. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatih. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatih. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatih. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatih. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimatih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.